Sifunde isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. I'd like to give a massive, massive shout out to Uaseza Mjayezi Nolilani Moy for joining our Patreon membership. Your support helps us keep creating isiXhosa content for our little Anda Penguin learners. If you'd like to support the work that we do, please join our Patreon and grow with us. Molweni, zihlobo zam. Namhlanje sibuyela ekubaleni. Today we're going back to counting. Masiyeni. Let's go. Tyhini le. Nazi iibhanana. Makhe sibale ukuba zingaphi. Inye ibhanana. One. Zimbini iibhanana. Two. Zintathu iibhanana. Three. Zine iibhanana. Four. Zintlanu iibhanana. Five. Zintandathu iibhanana. Six. Zisixhenxe iibhanana. Seven. Zisibhozo iibhanana. Eight. Zilithoba iibhanana. Nine. Zilishumi iibhanana. 10. Yiyo leyo, zihlobo zam. Masibaleni sonke ke ngoku. Yizani sibale, masiyeni. Inye ibhanana. One. Zimbini iibhanana. Two. Zintathu iibhanana. Three. Zine iibhanana. Four. Zintlanu iibhanana. Five. Zintandathu iibhanana. Six. Zisixhenxe iibhanana. Seven. Zisibhozo iibhanana. Eight. Zilithoba iibhanana. Nine. Zilishumi iibhanana. 10. Okokugqibela. One last time. Inye ibhanana. One. Zimbini iibhanana. Two. Zintathu iibhanana. Three. Zine iibhanana. Four. Zintlanu iibhanana. Five. Zintandathu iibhanana. Six. Zisixhenxe iibhanana. Seven. Zisibhozo iibhanana. Eight. Zilithoba iibhanana. Nine. Zilishumi iibhanana. 10. Nantso. Yiyo leyo, zihlobo zam. Niqhube kakuhle. Well done. Ngoku niyakwazi ukubala niqale kunye nibale ukuya kwishumi. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Become a member and join our Patreon family for exclusive videos and printables. Bye!